Ih hnoi hoc-dauh yie gorngv daaih gorngv tov Ziouv yienc yie. Tov Ziouv yienc yie fai oc, Janx nyei waac gorngv clay in the potter's hand. Nie yiem nie-zaangc nyei buoz, benx waac-fangx naaic hnangv nor, nie yiem nie-zaangc nyei buoz fai gorngv clay in the potter's hand. Mv baac zien-zien hoc-dauh ninh gorngv daaih gorngv tov Ziouv yienc yie. I^saa^yaa Sou oc, Isaiah chapter 64 verse 8. I^saa^yaa Sou 64 zaang da'betv yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo guangc koi daaih oc, liuz clay in the potter's hand, nie yiem nie-zaangc nyei buoz, tov Ziouv yienc yie oc. Ih hnoi naaic hnangv nor, weic zuqc nie-zaangc naaic nanv nie naaic yienc nyei jauv nyei hnangv nor. I^saa^yaa Sou 64 zaang da'betv yiemc, Isaiah chapter 64 verse 8. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Isaiah 64 verse 8, Ging-Sou hnangv gorngv, But now, O Lord, you are our Father. We are the clay, and you are potter, and all of us are the work of your hands. I^saa^yaa Sou 64 zaang da'betv yiemc gorngv, Mv baac Ziouv aac, meih corc zoux yie mbuo nyei Die. Yie mbuo zoux ba'naaih nie, meih zoux nanv nie zaangc. Yie mbuo yietc zungv benx meih nyei buoz-dauh zoux nyei gong. Mbuo benx nie oc, sueih nie-zaangc nanv mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Jiex daaih mv hnyangx mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor nanv mbuo nyei maengc. Mv baac tov Tin-Hungh yiem naaiv mingh dieh hnyangx oc, aengx nanv mbuo nyei maengc bun mbuo gauh zuangv ninh hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih zoux yie mbuo nyei Zaangc Diex, zoux yie mbuo Tin-Hungh. Meih Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Meih zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Meih yaac zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc qiemx zuqc Ziouv nanv. Yie mbuo nyei maengc hnangv ba'naaih nie. Tov Ziouv nanv yie mbuo nyei maengc ei jienv mangc gaax maaih haaix norm dorngx yie mbuo nyei maengc dongh mv zuangv Ziouv jiex daaih wuov hnyangx. Tov Ziouv nanv yie mbuo daaih bun yie mbuo gauh zuangv Ziouv yiem naaiv mingh wuov douc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Maaih haaix norm dorngx dongh yie mbuo qiemx zuqc zorc, qiemx zuqc nanv, maaih haaix norm dorngx qiemx zuqc mbaaix, tov Ziouv zorc yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie gorngv nyei bun Ziouv nyei mienh haih muangx duqv haiz, bun ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, weic ninh mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx, weic ninh mbuo hnamv Ziouv, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, Zaangc Diex. Yie nor laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei naaiv oc. Ging-Sou naaic ninh, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Yiem Maa^laa^ki Sou da'faam zaang 16 yiemc, Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh dunh yunh nyei Tin-Hungh, ninh mv qiemx zuqc mbuo jaa haaix nyungc ninh, ninh yaac mv qiemx zuqc, mv maaih haaix nyungc haih jaa duqv ninh gauh camv oc. Ninh dunh yunh nyei Tin-Hungh. Mv baac ninh mv qiemx zuqc yienc haaix nyungc weic zuqc ninh dunh yunh. Mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc yienc. Ninh zeix mbuo daaih oc, mv baac liuz mbuo baamh mienh hnangv mbuo baaux nyei nzung nor, mbuo ginv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go. Liuz weic zuqc mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo zoux ziex nyungc dorngc ninh. Mbuo qiemx zuqc ninh yienc mbuo, qiemx bun mbuo gauh haih zuangv Tin-Hungh. Weic naaiv Bide ninh gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 16 yiemc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo zuangv oc, ei jienv ninh nyei waac, mbuo haih zuangv ninh weic zuqc mbuo ei jienv ninh nyei waac camv jienv mingh. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, Ziouv aah! Ziouv zoux mbuo nyei Die, mbuo zoux ba'naaih nie. Yie naaic yie mv zeiz nanv nie zaangc oc, mv baac yiem jiex sunx nyei ziangh hoc yie buatc mienh nanv ongx oc, buatc ninh mbuo zoux ongx nyei jauv. Mbuo buatc nie naaic ninh mv haih gorngv yie oix zoux haaix nyungc, yie zoux haaix nyungc. Nie naaic sueih nie zaangc zoux. Mv gunv meih oix zoux yienv fai ni, zoux nzormc fai ni, zoux ongx fai ni, sueih nie zaangc nanv meih. Mv baac zoux nie mienh naaic ninh mbuo zuqc mbuoqc nie zaangc nanv. Nie naaic mv haih gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Weic naaiv ninh gorngv, meih se nanv nie zaangc, yie mbuo zoux, benx nie nyei mienh, ei meih buoz-dauh zoux nyei gong. I^saa^yaa Sou 64 zaang da'betv yiemc oc. Mbuo qiemx zuqc ninh nanv mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc ninh nanv mbuo, bun mbuo gauh zuangv ninh, dongh ninh liepc nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc oc. Nzunc baav mbuo naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc. Jiex daaih naaic maaih ziex nyungc, mbuo qiemx zuqc ninh nanv mbuo fai yienc mbuo nyei maengc bun mbuo gauh haih zuangv ninh. Gorngv taux yienc nor, yie hiuv duqv gorngv mbuo zueiz jienv naaiv ziex dauh maaih hnyouv hnamv gorngv maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih longx nyei oc, mbuo zuangv Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc mbuo zuqc yienc yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo gauh haih zuangv jienv ninh. Se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc, yie mv gorngv taux, mv baac mbuo nyei auv oc, mbuo nqox oc, mbuo fu'jueiv oc, mbuo muoz-doic oc, mbuo cien-ceqv oc, hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc yienc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Maaih nyungc yienc nyei, mv maaih dauh hiuv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv baac yiem nitv fatv mbuo deix naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc yienc nyei. Naaiv hnangv yie gorngv nor, nie naaic mv haih yienc ninh ganh, mv baac kungx nie zaangc yienc. Mbuo oix yienc naaic, mbuo mv haih yienc mbuo ganh oc. Mbuo zuqc sueih Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ganh yienc mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ye^le^mi ninh gorngv jienv mengh nyei, Ye^le^mi ninh gorngv ninh zieqv duqv mv deix eix leiz nyei oc. Yiem wuov naaiv Ye^le^mi ninh hnangv naaiv gorngv, I^ti^o^bie Mienh haih tiuv ninh mbuo nyei ndopv fai nda'maauh mbeux haih tiuv ninh nyei biangh fai? Yiem Ye^le^mi Sou 13 zaang 23 yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyei ndopv jieqv oc, mbuo mv haih tiuv benx baeqc. Ninh nor mbuo nyei nda'maauh naaic, mbuo buatc ninh mbuo maaih nda'maauh mbeux fai nda'maauh ben oc, mv haih tiuv daaih benx jieqv nzengc. Hnangv nyungc daaih nor mbuo nyei ndopv naaic mbuo mv haih yienc oc. Janx naaic ninh mbuo ndopv naaic ninh mbuo mv haih yienc ga'nyiec, mv haih yienc. Hnangv daaih hnangv nda'maauh nor ninh mbuo mv haih yienc ga'nyiec. Mv baac dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh haih goiv yienc gu'nyuoz nyei. Mbuo hnangv nor mangc taux ga'nyiec, mbuo nyei ndopv, mbuo nyei juoqc setv daaih ga'nyiec naaic mv haih oc, mv baac mbuo nyei juoqc setv yiem gu'nyuoz, mbuo nyei hnyouv naaic Tin-Hungh haih yienc nyei. Hnangv naaiv oc, zinh ndaangc wuov mbuo mienh mbuo baaux diuh nzung nor, maaih diuh nzung hnangv nor mbuo lauh deix mbuo mv baaux, mv baac zinh ndaangc maaih diuh nzung ninh gorngv, mv diuh nzung ninh gorngv, Ziouv yienc yie, yie maiv hnangv loz wuov laanh mienh aqv. Maiv hnangv zinh ndaangc wuov nor, Yesu yietc hnoi yienc deix, yietc hnoi yienc deix. Yie hiuv duqv Yesu gengh yienc jienv yie mingh. Diuh nzung naaic hnangv nor gorngv oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo daaih dongh wuov laanh mienh oc, mbuo mv sienx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv haaix dauh baamz jienv zuiz mienh oc, deix mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang oc, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh nyei. Naaiv naaic Ging-Sou ninh mengh nyei oc. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh naaic, mbuo zoux nyei sic mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz naaic mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac mv sienx Tin-Hungh oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo zuqc yietc hnoi yienc jienv mingh. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, maaih camv nyei mienh yietv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh liemh zeih zoux mbuoqc horngh nyei sic yienc ninh mbuo nyei maengc. Mv baac maaih camv nyei Tin-Hungh manc-manc manc-manc yienc jienv ninh mbuo, yietc hnoi zuangv jienv Yesu Giduc, yietc hnoi zuangv jienv Yesu Giduc camv jienv mingh, yienc jienv mingh. Weic naaiv oc, mbuo mangc gaax hnangv diuh nzung gorngv nor, Tin-Hungh naaic ninh zoux nanv nie zaangc, ninh yienc mbuo hnangv nor nanv oc. Da'yietv oc, mbuo mangc taux yienc mbuo sienx nyei. Jiez gorn naaic yiem mbuo sienx nyei oc. Se gorngv mbuo sienx dorngc, mbuo zoux dorngc oc, hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo daaih mv hiuv duqv zoux ei dongh mbuo sienx nyei. Tov Tin-Hungh yienc mbuo sienx dorngc nyei jauv. Da'nyeic oc, yienc mbuo zoux nyei sic. Se gorngv mbuo sienx dorngc, mbuo yaac zoux dorngc nyei sic. Mbuo zoux nyei sic naaic mbiuv taux gorngv mbuo sienx nyei, mbuo sienx nyei yaac mbiuv taux gorngv mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo zoux nyei sic dorngc naaic, mbuo daaih sienx dorngc mi'aqv. Ging-Sou naaic hnangv nor mengh bun mangc taux. Da'faam nyungc oc, yienc mbuo nyei hnyouv. Da'feix nyungc, yienc mbuo nyei cau-fiem. Mbuo tov Tin-Hungh yienc biei nyungc oc, yienc mbuo sienx nyei, yienc mbuo zoux nyei, yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei cau-fiem nyei jauv. Naaic hnangv nor, kungx Tin-Hungh ganh haih yienc hnangv mbuo jangx jienv naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, change my belief, yienc yie sienx nyei. Tin-Hungh oix zuqc yienc yie sienx nyei. Se gorngv meih sienx dorngc, meih daaih zoux dorngc mi'aqv. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo yienc ninh mbuo sienx nyei, mv zeiz oc, ninh mbuo tiuv hnangv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, heuc mienh gorngv deix waac nor, ninh mbuo Ging-Sou ninh gorngv sienx liuz Tin-Hungh mienh zuqc gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Se gorngv sienx liuz Tin-Hungh mienh mv buoqc zaangc Tin-Hungh nor, mv haih sienx Tin-Hungh nyei. Weic zuqc naaic mbuo zoux sic naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor, yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei waac mengh nyei bun mbuo hnangv nor. Mv zeiz gorngv yie gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz aqv, mienh dorh yie ziouc wuom leiz, yie duqv njoux mi'aqv loh. Maaih deix mienh hnangv nor, liuz wuov nzunc hnoi nyei maengc yie zoux haaix nyungc baac, weic zuqc dongh nyungc mienh mv doqc jiex Gong-Zoh sou da'8 zaang. Gong-Zoh sou da'8 zaang maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Si^me^on. Mv dauh mienh naaiv zinh ndaangc ninh gorngv ninh sienx Yesu mienh, ninh zoux mienv nyei mienh, zoux faatv nyei mienh. Liuz ninh gorngv mienh camv nyei sienx Tin-Hungh, ninh gorngv ninh oix sienx. Liuz wuov nzunc hnoi mienh ziouc wuom leiz, ninh gorngv ninh oix ziouc wuom nyei leiz. Wuov nzunc hnoi ninh zoux nzengc mv deix mi'aqv. Liuz nqa'haav Bide caux Yo^han mbuo daaih taux mangc taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, liuz buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem mienh nyei maengc. Liuz ninh gorngv mv dauh zoux faatv mienh gorngv, Yie oix longc deix nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv bun yie haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz Bide gorngv mbuox ninh oc, Meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc. Sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc oc, mv baac zuqc mietc nyei mienh mv sienx kaux Tin-Hungh. Biux mengh gorngv ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei, ninh yaac gorngv ninh ziouc wuom nyei leiz nyei, mv baac ninh zuqc mietc weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Liuz Bide gorngv mbuox ninh, Meih caux meih zinh nyaanh oix zuqc mietc nzengc, meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv oix zuqc tov, ninh gorngv tov mbuo tengx yie daux gaux. Bide gorngv, Meih ganh oix zuqc nyiemc Tin-Hungh. Mbuo ninh lungh nzuih gorngv nyei, ninh ziouc wuom nyei oc, mv baac ninh zuqc mietc nor. Naaiv naaic bun cing mbuo mangc gorngv sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo zoux ga'nyiec beih zaangc nyei gu'nyuoz hnyouv aac, Tin-Hungh oix zuqc yienc mbuo zoux nyei. Mbiuv naaic hnangv nor, mbuo maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh waac, maaih hnyouv ei Tin-Hungh waac, maaih hnyouv muangx Yesu ninh gorngv, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Naaiv mbiuv taux bun mbuo naaic hnangv nor nyei, mbuo laanh laanh mienh naaic qiemx zuqc hnangv gong-zoh mbuo gorngv taux nor, tov mbuo bun yie mbuo sienx gauh henv deix, sienx gauh wuonv deix, bun yie sienx fim gauh hlo deix. Lugaa Sou 17 zaang da'5 yiemc. Zorngv gong-zoh mbuo hnangv nor gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor gorngv oc. Tov Ziouv tipv sienx fim bun yie sienx gauh wuonv deix. Tov Ziouv yienc yie dongh yie sienx dorngc nyei jauv, dongh yie sienx pien nyei jauv, dongh yie sienx piatv nyei jauv, dongh yie hnyouv hnamv dorngc nyei jauv, dongh yie kaux dorngc nyei jauv, yie hnamv dorngc nyei jauv, bun yie nzuonx daaih sienx duqv zuqc, bun yie nzuonx daaih zoux duqv horpc nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih camv nyei weic zuqc haaix nyungc oc, setv mueiz ninh mbuo buangh Tin-Hungh oc, ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, Yie leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo. Mbuo mv maaih caux ninh jiu tong, mbuo gengh mv mbuoqc ninh, mbuo gengh mv ei ninh nyei waac, mv gengh sienx ninh. Ging-Sou ninh gorngv kungx sienx ei jienv yie nyei waac zoux deix. Tov Tin-Hungh yienc mbuo sienx nyei oc. Da'yietv oc, mbuo tov Tin-Hungh yienc dongh mbuo zoux piatv nyei. Mbuo haih sienx gauh henv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic haih yienc nyei. Ging-Sou ninh hnangv gorngv oc, weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz, ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh mbuox ninh mbuo muangx. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv haiz Tin-Hungh kuv fienx. Sorng meih mv hiuv duqv zien leiz naaic, meih mv haih yienc dongh meih zoux nyei sic yiem meih maengc. Weic zuqc yienc meih sienx nyei naaic maaih zuqc hiuv duqv zien leiz. Meih hiuv duqv zien leiz daaih meih se ei jienv zien leiz zoux oc. Zinh ndaangc hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie mv hiuv duqv zien leiz ziangh hoc, yiem hmuangx ziangh hoc, haiz mienh gorngv ziex nyungc haeqv yie oc, mv dungx mingh wuov oc, mingh wuov nor dangh jiex daic haeqv meih. Zoux mv benx horpc zuqc nor biapv dangh mborqv yie mi'aqv. Mv baac nyei maa gorngv ninh mbuo hnamv haic yie, siev duqv mborqv nor. Liuz yie mv muangx waac, tiux ndau tiux ndau nor gorngv mv dungx mingh oc, gorngv naaiv haeqv gorngv wuov haeqv, hlo daaih laaic duqv gengh haaix dauh hmuangx maiv doic. Liuz yiem yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih, Ging-Sou ninh gorngv yiem yie hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen dauh oc. Liuz yie zuqc mv zuqc gamh nziex naaic weic zuqc yie hiuv duqv zien leiz. Zien leiz bungx nqoi yie taux dongh gamh nziex nyei jauv dongh naaiv. Naaic weic zuqc hnangv nor nyei ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo mouz laanh mienh mbuo ganh haih sienx henv jienv faaux nyei, yienc mbuo sienx nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo buatc taux Saa^maa^lie Janx oc. Saa^maa^lie wuov dauh janx-muangz naaiv weic zuqc ninh hnangv nor, ninh Saa^maa^lie wuov dauh janx-muangz naaiv ninh zoux zorng-zengx. Ninh gorngv ninh mbuo buatc nyei oc, ninh zoux mv benx nyei sic ninh maengc oc, maaih ziex dauh nqox gan ziex dauh nqox nyei, yiem dongh ninh gan jienv dauh ziex dauh naaiv mv zeiz ninh nqox goiv gan jienv yiem hnangv. Mv baac ninh buangh zuqc Yesu ninh maengc yienc mi'aqv oc. Ninh nzuonx ninh laangz mbuox mienh gorngv, Yie buangh Tin-Hungh oc. Liuz ziangh laangz mienh cuotv daaih ninh mbuo muangx kuv fienx, Yesu zunh kuv fienx bun ninh mbuo, ziangh laangz mienh sienx Tin-Hungh. Liuz ziangh laangz mienh ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Ih zanc yie mbuo maiv zeiz weic meih gorngv nyei waac sienx. Yie mbuo ganh haiz ninh gorngv yaac hiuv duqv ninh gorngv oc. Liuz yie mbuo cingx daaih sienx oc. Ninh mbuo sienx ninh mbuo duqv njoux oc. Ninh mbuo haiz zien leiz liuz, ninh mbuo sienx zien leiz liuz, ninh mbuo duqv njoux oc. Naaiv mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh naaic, mienh dorh yie gorngv liuz deix waac ziangx meih loh, yie mv hiuv duqv zien leiz. Meih mv hiuv duqv zien leiz, meih hnangv naaiv ziangh ei zien leiz oc. Yiem mbuo deic-bung naaic, ih zanc yie gorngv mbuox mbuo mv maaih dorngx jaiv sin aqv, se gorngv mbuo oix hiuv duqv zien leiz. Mv maaih dorngx jaiv sin aqv, yiem mbuo mienh, yiem mbuo guoqv deic-bung naaiv oc. Se gorngv maaih deix gorngv yie mv haih doqc nzaangc mv benx nyungc, mv haih doqc nzaangc maanc normh wuov deix oc, maiv dorngx jaiv sin. Ih zanc naaiv meih bungx cuotv oc, mbuo mienh nyei waac duqv haaix nyungc waac duqv maaih bungx duqv cuotv, haaix nyungc fingx nyei waac baac Ging-Sou naaiv maaih mienh doqc ziangx yiem jienv mi'aqv oc. Ih zanc yie duqv daaih, yie buatc taux, yie zorqv duqv cuotv daaih. Mienh nyei Ging-Sou doqc dorng nzengc oc, maaih mi'aqv ih zanc naaic. Mbuo mv maaih dorngx jaiv sin, se gorngv mbuo mv haih doqc nyei mienh mbuo haih muangx. Mv haih muangx nyei mienh mbuo haih mangc oc. Ih zanc mbuo fangx nangh mbuo zoux daaih benx mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei m'normh gengh mv zoux gong oc, mbuo nyei m'zing haih mangc benx fangx duqv nyei. Se gorngv mbuo mv haih doqc m'zing zinh nzaangc, mbuo yaac mv maaih dorngx jaiv sin. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih hoqc duqv mi'aqv. Yiem ih gitv lungh ndiev maaih nyei technology naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo yiem naaiv mangc taux dieh norm deic-bung mienh mangc taux buatc nzengc. Haaix nyungc meih qiemx zuqc mbuo hiuv duqv taux, meih zueiz jienv meih zatv meih buatc mi'aqv. Hnangv nor. Se gorngv mbuo mv maaih ga'naaiv zatv deix, mbuo tov mienh oc, O, yie gengh oix muangx kuv fienx nyei, mienh dorh ziex nyungc pienx daaih bun meih bungx muangx aqv. Se gorngv mbuo gengh mv hiuv duqv zien leiz oc, aqc duqv mbuo hnangv naaiv ziangh ei zien leiz nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mouz laanh mienh aac, mbuo ganh zuqc dingc hnyouv gorngv mbuo sienx oc. Mbuo sienx daaih liuz mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo sienx nyei hnangv nor. Liuz mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei liuz mbuo se haih ei jienv dongh mbuo sienx nyei zoux. Mbuo mv haih hnangv zinh ndaangc nor. Hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx mienv coc nor, sienx mienv mienh ganh hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei hnangv. Yie mbuo daaih mbuo zueiz jienv mbuo mv gorngv zeiz oc. Mbuo mv haih zueiz jienv hnangv nor zoux aqv. Mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc maaih caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac yiem mbuo daux gaux, ninh Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang mienh mouz laanh mienh hnoi-hnoi mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Ging-Sou naaic ninh nyei waac naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo nyei maengc oc. Se gorngv haaix dauh mv doqc Tin-Hungh nyei waac, lungh hnoi zanc mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo haiz mbuo nyei maengc zorqv mbuo yietc norm buoqc zaangc haiz nzunc hnangv, mbuo nyei maengc gengh haiz mau. Maaih haaix dauh mienh mv nyanc hnaangx 7 hnoi? 3 hnoi nyanc hnaangx zungv haiz mbau nzengc oc. 1 hnoi nyanc hnaangx zungv mau aqv. Mv baac maaih deix mienh oc, mv nyanc yungz ninh mbuo lingh wuonh nyei hnaangx, ziex laaic lauh nyanc nzunc hnangv. Mv maaih Tin-Hungh waac naaiv yie gorngv zaqc nyei bun mbuo, mv maaih haaix nor gorngv daaih mborqv nqa'haav fai gorngv gaam daaih bun mbuo muangx nyei. Naaiv jiex daaih ziangh hoc, jiex daaih wuov hnyangx, se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou hnoi-hnoi doqc, yie oix bun mbuo gorngv tov Ziouv yienc yie, bun yie haih hiuv duqv yie sienx nyei, bun yie hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix mv benx nyungc oc, bun yie hnoi-hnoi muangx Ging-Sou. Se gorngv haaix dauh gengh maaih hnyouv maaih pienx oc, ih zanc naaic ninh maaih pienx, mv maaih pienx ninh maaih internet bungx cuotv daaih, mv maaih internet wuov deix oc, mbuo haih maaih ziex nyungc haih zorqv cuotv daaih bun mbuo muangx. Se gorngv mienh waac mbuo mv haih muangx, jiex kaeqv waac, haaix nyungc fingx waac mbuo haih maaih, ih zanc maaih nzengc lungh ndiev naaic, maaih nzengc haih zorqv duqv cuotv nor. Mbuo zorqv daaih naaiv hnangv naaiv, yie bouh jienv norm ga'naaiv nor, haaix nyungc mbuo hiuv duqv yie gu'nyuoz naaiv lorz duqv naaic maaih nzengc aqv. Haaix nyungc waac baac maaih nzengc, haaix nyungc sou baac maaih nzengc naaiv oc, dongh mbuo hiuv duqv nyei. Weic naaiv mbuo mv dungx jaiv sin gorngv, O, tov Ziouv yienc nyei sienx nyei jauv. Se gorngv meih mv hiuv duqv meih sienx nyei oc, naaic ninh mv haih yienc dongh meih sienx nyei jauv. Mbuo zoux dorngc weic zuqc mbuo sienx dorngc. Mbuo zuqc sienx duqv zuqc, sienx duqv zuqc, hiuv duqv zuqc nyei duqv zoux dorngc maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv zuqc nyei jauv nor, mbuo mv haih zoux zuqc oc. Weic naaiv oc, hnangv Baulo gorngv nor, baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc. Baamh mienh zoux nyei mbuo weic zuqc mbuo zuotc oc, weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuox mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac gorngv taux mbuox mbuo liuz, mbuo mv duqv zuotc mbuo zoux nyei nyungc. Mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Tov Tin-Hungh yienc mbuo sienx nyei, sienx nyei biux mengh yiem mbuo zoux nyei sic. Mbuo sienx dorngc, mbuo ziouc zoux dorngc. Weic naaiv jienv nyei oc, ih hnyangx naaiv tov Tin-Hungh yienc mbuo. Mbuo benx nie, Tin-Hungh benx nanv nie zaangc. Tov Tin-Hungh nanv mbuo, yienc mbuo dongh mbuo sienx nyei oc. Haaix dauh sienx dorngc wuov deix, dongh mbuo zoux dorngc deix, tov Tin-Hungh yienc naaic. Weic mbuo sienx dorngc nor, mbuo yaac zoux dorngc. Da'nyeic nyungc oc, tov Tin-Hungh change mbuo nyei behavior, yienc mbuo zoux nyei sic. Mbuo sienx dorngc, mbuo zoux dorngc oc. Da'nyeic nyungc hnangv nor, se gorngv oc, mbuo sienx zienh oc, mbuo yaac zoux daaih hnangv jienv zienh nor. Se gorngv mbuo sienx ei jienv zien leiz oc, kuv fienx oc, mbuo horpc zuqc ziangh mbuo nyei maengc zoux nyei sic hei jienv kuv fienx nyei jauv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh yiem njang, mbuo zoux nyei sic mbuo zuqc aengv njang. Hnangv Baulo gorngv nor, dongh baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Tin-Hungh naamh nyouz zuqc zoux sic hnangv Tin-Hungh, aengv Tin-Hungh, zuangv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh yienc mbuo jiex daaih wuov hnyangx oc, Tin-Hungh mv nanv mbuo nyei maengc oc. Tov Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Tov Tin-Hungh dingc mbuo, mborqv njaaux mbuo, nanv nie naaic hnangv nor. Nie naaic mbuo buatc corc nie zaangc nanv naaic zuqc baav nie naaic ninh gorngv muangx waac nie ndorn daaih nor, fengx mingh fengx naaiv oc, nanv horpc nie mbaaix mingh oc, nor zuqc zorqv daaih nanv nzutc oc. Mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo, mborqv njaaux mbuo. Yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo oc, mv baac duqv mingh tin-dorngh naaic gauh longx jiex. Hnamv taux naaiv yie hnamv taux nyei youz oc. Nyei youz yiem naaiv baamh gen dongh ninh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mv muangx waac Tin-Hungh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei, yie mbuo gorngv ninh mbuo yietc biauv mienh sienx, ninh gorngv ninh sienx. Yie mbuo ziex wuom nyei leiz, ninh gorngv ninh mingh ziex wuom nyei leiz nyei. Mv baac ninh ziangh ninh nyei waac, ninh maengc oc, mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei naaic doix-dekc taux domh mienh gorngv mbuox ninh zoux nyei sic, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Zuov taux ninh maaih norm ziangh hoc ciev dienv zuqc daic mbiauz, Janx buonv zuqc ninh, ninh mbai mingh dorh jienv dienx hnangv. Yiem naaic daaih yie mbuo naaic gaax ninh, meih gengh hiuv duqv sortv ih zanc naaiv hoc meih qiex dangx meih mingh tin-dorngh nyei fai? Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv. Meih oix hiuv nyei fai? Ninh oix hiuv nyei. Mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv liuz ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh. Yiem naaic daaih mienh naaic gaax ninh, meih caux sienx Tin-Hungh? Ninh gorngv ninh yiem San Jose bueix jienv ndie-sai biauv dongh daic naaiv ziangh hoc zungv haih gorngv waac haih nqipv m'zing hnangv, dongh naaic daaih sienx daaih. Yiem naaic daaih nqa'haav ninh gorngv waac, ninh haih gorngv waac oc, dorh jienv dienx ninh haih gorngv waac ziangh hoc, ninh gorngv oc, dongh ninh haih yangh jauv ziangh hoc ninh mv caux Tin-Hungh yangh, dongh ninh haih baaux nzung ceng Tin-Hungh ziangh hoc ninh mv baaux nzung ceng Tin-Hungh, dongh ninh mv haih yangh ziangh hoc ninh daaih caux Tin-Hungh yangh yiem ninh maengc. Ninh nqa'haav mv lauh jiex mingh oc, ninh nzuonx seix mi'aqv. Mv baac mbuo buatc taux dongh ninh ziangh seix ziangh hoc, ninh gorngv ninh hiuv nyei, mv baac ninh mv zoux daaih ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh nyei maengc bun cing. Mbuo zoux nyei sic naaiv, mbuo zuqc bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv zeiz nor corc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo maaih camv nyei oc, zuqc hnangv nor mborqv njaaux daaih kouv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv ih hnoi mbuo nyanc singx hnaangx nor, Ging-Sou ninh gorngv taux, sortv mbuo nyanc singx hnaangx mbuo zuqc zaah mbuo ganh, weic zuqc sortv mbuo mv zaah mbuo ganh oc, maaih deix zuqc mborqv njaaux, ninh mbuo zuqc njormh mingh, zuqc daic mingh, Tin-Hungh mborqv njaaux oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh naaic ninh hnamv wuov deix ninh mborqv njaaux wuov deix. Weic naaiv mbuo zoux nyei sic naaic haih bun mienh oc, mv daan gorngv bun mbuo bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh fai mv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo nyei behavior naaic haih yuoqc mienh daaih sienx Tin-Hungh fai haih fongv mienh leih go Tin-Hungh oc. 1 Bide Sou 2 zaang 2 gorngv, meih mbuo yiem naaiv sienx, mbuo yiem maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Se gorngv mbuo zoux longx nyei sic mv baac mienh daanh mbuo nor, zaih mingh nziouv zanc ninh mbuo zieqv duqv gorngv oc, meih mbuo naaic zoux longx nyei sic nyei mienh. Hnangv nor nyei, se gorngv mbuo zoux longx nyei sic mv baac mienh daanh nor, ninh mbuo hnangv nor. Zoux waaic sic mienh daanh mbuo zuqc yienc oc. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux longx nyei sic mv baac mienh daanh oc, taux Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo zieqv duqv nyei. Bide ninh gorngv nyei leiz naaic, mbuo zoux nyei sic naaic haih yuoqc mienh sienx Tin-Hungh. Nzunc baav naaic mbuo mv maaih qangx mv baac ninh mbuo buatc taux gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Nor ninh mbuo haih yuoqc taux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor oc, hnangv nor. Mv baac se gorngv ninh mbuo buatc taux bun mienh haih leih go Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei sic haih dangv jienv mienh oc, fai haih ken mienh daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, haih aengv taux kuv fienx fai haih dangv jienv mienh, bun mienh mv buatc taux kuv fienx yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc mbuo zoux nyei sic ih hnyangx oc, jiex daaih naaiv. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ninh gorngv taux mbuox mbuo, mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo zuqc daic zoux zuiz nyei jauv, mbuo zuqc ziangh weic Giduc oc. Maiv maaih haaix dauh haih baamz jienv zuiz mingh oc. Ging-Sou ninh gorngv, Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, fai gorngv sueih ganh baamz jienv zuiz mingh. 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 3 yiemc taux 5 yiemc fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Bide Sou, 1 Bide Sou 1 zaang 15 yiemc. Ninh gorngv nyei leiz nor, mbuo zoux nyei sic naaic jienv oc, mbuo zuqc yienc oc, tov Tin-Hungh yienc mbuo zoux nyei sic. Jiex daaih mbuo zoux nyei sic maiv maaih dauh hiuv oc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Maaih hnoi oc, mbuo zoux nyei sic Ging-Sou ninh gorngv mbuo bingx jienv yiem hmuangx jiex dorngx, Tin-Hungh oc yiem njang jiex dorngx gorngv cuotv daaih. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh oc yienc mbuo, mbuo hnangv nie nor tov Tin-Hungh yienc mbuo zoux nyei sic. Maaih camv nyei mbuo zoux nyei sic mv zeiz gorngv waaic nyei sic lorqc, mv baac mv zeiz bun Tin-Hungh a'hneiv nyei sic. Tov Tin-Hungh yienc mbuo. Baulo ninh gorngv mbuox Lomaa jiu-baang, ninh gorngv, Ei baamh mienh nyei hnyouv zoux nyunc zoux oix zuqc daic. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Lomaa Sou 8 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc. Mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc oc, ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Mbuo zoux nyei sic naaic mbiuv taux mbuo sienx nyei jauv naaic hnangv nor. Tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei sienx nyei jauv bun mbuo haih sienx duqv zuqc. Liuz sienx ei jienv Ging-Sou liuz mbuo haih ziangh haih zoux yiem mbuo nyei maengc naaiv ei jienv Ging-Sou zoux. Mv zeiz gorngv mbuo nyei behavior naaic zoux daaih doix-dekc taux mbuo sienx nyei. Weic naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, maaih nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex oc. Meih ginv yiem naaiv baamh gen zoux naaic jienv bun taux meih nyei maengc. Maaih deix mienh mbuo kungx hnamv taux minc zinh yiem ninh mbuo maengc oc, liuz ninh mbuo mv hnamv taux hoqc nqaang nyei jauv. Yietc liuz yietc seix caux Tin-Hungh yiem naaic mv gauh jaaix jiex, mv gauh jienv jiex yiem naaiv seix zaangc nduqc dangh fai oc, camx baav fai oc. Weic naaiv jienv nyei da'yietv nyungc oc, mbuo tov Tin-Hungh yienc mbuo sienx nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei zoux nyei sic, mbuo nyei juoqc setv oc. Da'faam nyungc tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv. Yienc mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei hnyouv oc, duqv Tin-Hungh yienc weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo mv benx siang-yungz jiex daaih mienh aeqv, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh yienc oc. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu naaic, Tin-Hungh mv yienc mbuo nyei hnyouv oc. Fai gorngv sienx Yesu mbuo se duqv Tin-Hungh yienc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Weic naaiv yie gorngv Ging-Sou naaic ndongc naaiv mengh liuz naaic, mv maaih dauh sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh oc. Se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh naaic, bun cing gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih mv sienx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv daaih gorngv mbuo baamz jienv zuiz fai mbuo zoux nyei sic fai nyungc-nyungc naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh oc. Mv daaih zoux jienv nyungc zeiz oc. Yie gorngv liuz mv deix waac, ih zanc yie mv zuqc sipv mienv loh, mv zuqc zoux mienv loh, mv zuqc zoux naaiv, mv baac ih zanc yie mingh lauh lauh mingh buoqc nzunc zaangc Tin-Hungh liuz daaih, yie sienx Tin-Hungh mienh. Mv zeiz hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaic mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, zieqv duqv gorngv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo daaih, mbuo a'hneiv nyei fu-sux ninh. Mbuo muangx ninh waac, mbuo ei ninh waac yienc mbuo nyei maengc daaih zuangv jienv ninh oc, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Se gorngv haaix dauh mienh oc, duqv Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei hnyouv, yienc ninh mbuo nyei fiem-fingx oc, mv gunv ndongc haaix baac ninh mbuo maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, ninh mbuo yienc ninh mbuo maengc, yienc ninh mbuo hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh. Baulo gorngv nyei naaic hnangv nor, mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei hnyouv duqv yienc, se gorngv oc, mbuo daic weic mbuo ganh hanc nyei, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, yie caux Giduc juangc maengc ziangh oc, juangc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh. Yie ih zanc ziangh nyei maengc se yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie weic yie siev ninh maengc wuov dauh. Wuov dauh mienh hnamv meih, siev ninh maengc weic meih, meih hnangv nor ziangh weic ninh oc. Meih nyei ziangh nyei maengc naaic, meih mv daan gorngv meih sienx ninh, meih zoux nyei sic, meih nyei hnyouv naaic ninh hnangv nor yienc oc. Meih hnyouv naaic yienc hnangv nor, zinh ndaangc mbuo nyei hnyouv ngaengc oc, Tin-Hungh yienc daaih mau bun taux ninh. Zinh ndaangc Tin-Hungh bun mbuo mv haih hnamv, ih zanc Tin-Hungh yienc daaih bun mbuo haih hnamv. Naaic hnangv nor nyei, naaiv hnangv nor mbuo haih hnamv Tin-Hungh hnangv mbuo baaux diuh nzung nor. Mbuo nyei maengc mv lauh jiex oc, haaix nyungc jienv bun mbuo? Da'yietv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo ganh zuqc hnamv mbuo ganh hmuangv doic. Mbuo baaux diuh nzung naaic hnangv nor nyei. Mv deix nzung naaiv yiem Ging-Sou yaac Mose zorqv cuotv daaih oc. Mv zeiz mbuo baaux liuz, bun mbuo nzamc liuz, bun mbuo zuotc liuz ziangx mi'aqv. O, deix nzung kuh muangx nyei naaiv, nzung eix leiz kuh muangx, mv zeiz hnangv nor. Bun mbuo baaux liuz, mbuo haaix zanc baaux deix nzung naaic, bun mbuo gengh zoux daaih ei jienv mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Bun mbuo ih hnyangx naaiv bun mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, bun mbuo gengh hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih jiex ziangh hoc naaic hnangv nor. Se gorngv oc, kungx Tin-Hungh ganh nyei waac hnangv oc, haih maaih qaqv yienc mbuo nyei fiem-fingx, yienc mbuo nyei hnyouv. Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic jiex i maengx nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux mbuo nyei hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx oc. Mbungv-fim mbungv-daaux ndo jiex nyei dorngx zungv siemv duqv zuqc mienh nyei hnyouv nyunc zoux caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv kungx Tin-Hungh waac hnangv haih zorc mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv yie daaih gorngv mbuox mbuo, oix zuqc doqc Tin-Hungh waac, oix zuqc doqc Tin-Hungh waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, oix zuqc mangc Tin-Hungh waac, oix zuqc doqc Tin-Hungh waac, oix zuqc ei Tin-Hungh waac. Naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo yietc norm buoqc zaangc daaih nzunc naaiv muangx mienh zunh hnangv oc, mv gaux bun mbuo lorqc. Yietc norm 7 hnoi nyanc donx hnaangx mv haih bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Fih hnangv nyei oc, weic naaiv mbuo hnoi-hnoi zuqc doqc Ging-Sou. Yie hiuv duqv mbuo maaih ziex dauh doqc ziex nzunc oc. Maaih deix yietc hnoi doqc ziex ziepc nzunc, longx haic, mbuo gunv doqc jienv mingh. Mv deix naaiv a'hneiv nyei, mbuo tengx zoux jienv mingh. Mv baac dongh mbuo mv gaengh doqc Ging-Sou deix naaic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv maaih Ging-Sou, ih zanc naaiv mbuo yaac maiv dorng jaiv sin. Se gorngv mbuo mv maaih yietc buonv sou, mbuo yaac mv zuqc longc sou oc. Mbuo maaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei jaa-sic, mbuo nyei iPhone yaac maaih Ging-Sou, maaih mienh Ging-Sou, iPad yaac maaih mienh Ging-Sou, nyungc-nyungc maaih mienh Ging-Sou, maaih Janx Ging-Sou nzengc. Mbuo mingh taux haaix ndau haih doqc nzengc Ging-Sou. Ih zanc naaiv se gorngv mbuo maaih hnyouv doqc Ging-Sou naaic, mingh taux haaix ndau haih doqc nzengc. Naaiv yie gorngv naaiv gengh zien hnangv nor, mbuo maaih an jienv mbuo sin naaic, mingh taux haaix ndau haih doqc duqv Ging-Sou. Yie naaic se gorngv yie mingh taux ndau zueiz zuov dangh oc, zinh ndaangc naaic yie zueiz zuov ndie-sai biauv 34 yie haiz a'ngopv haic, zuov lauh gorngv fungc aqv. Mingh taux dieh norm dorngx fai DMV fai haaix norm dorngx, dorh Social Security biauv fai, zueiz jienv zuov lauh gorx, ih zanc naaic mv benx haaix nyungc oc. Zueiz jienv koi Ging-Sou daaih doqc. Yiem meih sou mv zuqc bouh jienv Ging-Sou mingh, koi daaih yiem meih ga'naaiv doqc. Haaix norm ziangh hoc mbuo maaih hnyouv naaic mbuo haih doqc aqv. Ih zanc mbuo maaih nzengc deix sic. Mbuo mv maaih deix oc, dorh jienv mbuo Ging-Sou mingh, an jienv mbuo nyei cie, an jienv mbuo dorngx. Haaix zanc mbuo kungx, mbuo dingh gong, dingh ziangh hoc mv nyanc hnaangx, mbuo hitv kuonx ziangh hoc, jiez sin daaih ndaangc bueix njormh mbuo doqc Tin-Hungh waac. Mbuo Tin-Hungh waac naaic mbuo gengh ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac nyei hnangv nor. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv oc, haih nzopv taux mbuo nyei hnyouv, haih yienc taux. Se gorngv mienh mv yienc naaic, meih mv haih yienc ninh mbuo. Mienh nyei hnyouv naaic meih mv haih yienc. Meih mv haih gorngv haaix nyungc waac haih zorc duqv ninh mbuo. Kungx Tin-Hungh waac hnangv haih yienc ninh mbuo nyei maengc, haih yienc ninh mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh yienc liuz mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei fiem-fingx oc, mbuo yiem seix zaangc nyei mienh mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv sienx Giduc nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv nyei mienh oc, hnangv Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc, mbuo zoux nyungc-nyungc puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Puix Tin-Hungh nyei, puix Tin-Hungh, puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zuangv Tin-Hungh, zuangv Zaangc Diex nyei hnangv nor. Mbuo mangc mbuo nyei hmien oc, mbuo mangc mbuo fu'jueiv maaih ziex dauh ninh mbuo hmien fingx zuangv gorx mbuo oc. Se gorngv ninh mbuo zoux sic daaih oc, zuangv jienv mbuo gengh hneiv gorngv fungc aqv. Mbuo gorngv dauh mienh zuangv hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo zuangv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh zuqc zoux sic daaih hnangv nor zuangv Tin-Hungh. Da'yietv oc, mbuo tov Tin-Hungh yienc oc, yienc mbuo sienx nyei. Da'nyeic nyungc tov Tin-Hungh yienc mbuo zoux nyei sic. Da'faam oc, tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv oc. Da'feix oc, tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei cau fiem. Maaih deix mienh ninh mbuo cau fiem naaic, mv hiuv duqv oc, Janx nyei waac gorngv change my burden. Mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziex nyungc cau fiem taux oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo oix zuqc cau fiem taux ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Burden naaiv maaih ziex nyungc, maaih nyungc baav mbuo nyiex jienv hniev naaic benx burden. Mv baac maaih nyungc baav mbuo kuonx mbuo nyei hnyouv naaic heuc burden. Mbuo mienh waac heuc cau fiem taux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc cau fiem taux dingx laaih nyei mienh, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc oc. Naaic mbuo zuqc cau fiem taux ninh mbuo, mv zeiz gorngv mbuo mv guen mv goux ninh mbuo. Mbuo zuqc cau fiem taux ninh mbuo. Yesu gorngv weic waac-beiv oc, ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc cau fiem taux ninh gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv wuov deix 99 dauh yiem wuov miev-ciangv mingh lorz buatc dingx laaih wuov dauh fai? Lugaa Sou 15 zaang oc, 4 yiemc. Yesu gorngv taux nyaanh oc, 10 norm zinh dingx laaih mingh, mv dauh auv-guaav zeiz puotv njang nzengc ziangh norm biauv lorz wuov norm dingx laaih zinh. Maaih i dauh dorn, maaih dauh dingx laaih mingh, mv zeiz ninh die zueiz jienv zuov buatc taux ninh dorn nzuonx. Yietc zungv waac-fangx bun mbuo mangc taux mbuo zuqc cau fiem taux dingx laaih nyei mienh. Yiem mbuo nyei maengc nor, deix baav tov Tin-Hungh yienc mbuo. Maaih ziex dauh mv guen goux mbuo ganh nyei hmuangv doic zorqv mbuo mv oix mbuox taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ganh nyei muoz-doic mbuo zungv mv oix gorngv mbuox taux Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mv deix naaiv gauh aqc jiex, weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo ziangh daaih mv hnangv Tin-Hungh fai mv zuangv Tin-Hungh nor, aqc jiex bun mbuo mbuox dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh, dongh mv hiuv duqv nyei mienh caux gauh hungh hec deix. Weic naaiv mbuo nyei maengc mbuo zuqc heuc Tin-Hungh yienc mbuo, yienc mbuo sienx nyei, yienc mbuo zoux nyei, yienc mbuo nyei hnyouv liuz bun mbuo hungh hec nyei mbuox dongh yiem fatv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh, yienc mbuo nyei cau fiem taux. Mbuo zuqc cau fiem taux cing-nzengc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv oc, 1 Bide Sou 1 zaang 16 yiemc. Mbuo zuqc cau fiem taux cing-nzengc nyei jauv mbuo nyei maengc hnangv nor. Goux mbuo ganh nyei maengc cing-nzengc, goux mbuo nyei hmuangv doic cing-nzengc, goux mbuo nyei jiu-baang cing-nzengc, goux sienx Tin-Hungh mienh cing-nzengc. Mbuo zuqc cau fiem taux naaiv nyei. Mv zeiz gorngv mienh zoux sueih binc mienh zoux, m'daaih hnangv sienx liuz Tin-Hungh mv baac daaih zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nor mi'aqv. Mv haih hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei. Mbuo zoux nyei naaic aengx taux mbuo sienx nyei, weic zuqc mbuo tov Tin-Hungh yienc mbuo, weic zuqc mbuo sienx dorngc mbuo se zoux dorngc. Tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei sienx nyei jauv, yienc mbuo deic-bung oc. Mbuo buatc nyei deic-bung yienc camv jienv mingh, sienx dorngc jienv mingh, ninh mbuo zoux dorngc jienv mingh, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo buatc buangv nzengc mbuo deic-bung oc. Waaic nyei jauv, zuiz nyei jauv. Mbuo zuqc cau fiem taux zien leiz. Mbuo zuqc cau fiem taux zien leiz oc. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz oix bungx nqoi meih mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi mbuo. Mbuo maaih ziex dauh zuqc limc ndoh jienv, zuqc zuiz ndoh jienv, zuqc mienv ging borqc mbuo, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz liuz mbuo mv duqv bungx nqoi oc. Sienx liuz Tin-Hungh corc daaih zuqc ziex nyungc limc ndoh jienv mbuo, mbuo mv duqv bungx nqoi weic zuqc zuiz jauv, weic zuqc zienh nyei jauv, weic zuqc ziex nyungc orqv nyei jauv ndoh jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo ei zien leiz, mbuo muangx zien leiz, mbuo ziouc duqv bungx nqoi daaih yiem Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc cau fiem fai mbuo zuqc kuonx hnyouv taux, mbuo buatc taux Kuonx hnyouv taux mienh nyei jauv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo mbuox mienh naaic yietc hnyangx mbuo nzunc mbuo domh zuangx jiu-baang zuangx jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Naaic longx haic bun mbuo maaih qangx nor, mv baac norm-norm ziangh hoc mbuo zoux gong nyei doic mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, weic zuqc mbuo ziangh ei kuv fienx. Mbuo hiuv duqv nyei doic, mbuo buangh zoux yiem ndau huox nyei doic, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Tin-Hungh oix zuqc bun mbuo maaih nyungc burden oc, bun mbuo maaih nyungc daaih ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv ninh mbuo sienx gorngv maaih deic nyuoqc, sienx gorngv maaih tin-dorngh oc, ninh mbuo maaih qangx haih ginv Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo jienv nyei bun mbuo zuqc cau fiem taux naaiv. Mbuo yaac zuqc cau fiem taux dongh mienh buangh zuqc nyei kouv naanc nyei jauv oc. Nyungc baav naaic mienh ganh ndaam, mv baac nyungc baav mbuo haih tengx jienv ndaam nyei. Mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo guangc ziex nyungc, mbuo mv sienx zorpc hnangv loz nor, yiem cuotv seix taux nzuonx seix mbuo mv sienx zorpc mi'aqv. Weic zuqc mv sienx zorpc liuz, mbuo za'naaic ndortv cau fiem nyei jauv camv nyei oc. Mbuo nyei jiu-baang naaiv horpc zuqc haaix dauh mv longx yiem ndie-sai biauv mbuo hiuv duqv naaic, mv zuqc haaix dauh mbuox mbuo. Mbuo haaix dauh fienx naaiv horpc zuqc zungv jiu-baang mienh mingh mangc taux ninh mbuo nyei, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv zeiz gorngv buic gong. Mbuo heuc haaix dauh gorngv ninh mbuo maaih nyungc cau fiem taux yiem ninh mbuo biauv fai oc, mbuo horpc zuqc mingh mangc taux ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv maaih dauh mienh mbuox taux mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo ganh mingh aqv, liuz mbuox dongh mv hiuv duqv nyei mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo buic gong zinh ndaangc meih mv longx, yie mingh buic nzunc gong mbuo biauv zoux norm leiz oc. Ih zanc yie mingh taux mbuo biauv zoux norm leiz. Mbuo jiu-baang hnangv horpc zuqc nor, mbuo horpc zuqc laanh cau fiem taux laanh, laanh maaih hnyouv hnangv nor fu-sux laanh. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc nyei, weic zuqc mbuo guangc gau hnangv nor liuz, zinh ndaangc nor buic gong nor mbuo mv mingh nor, dauh mienh mv daaih mbuo nyei nor, mbuo zuqc mingh. Ih zanc naaiv mbuo mv maaih nyungc cau fiem taux. Mv zeiz hnangv nor, mbuo zoux weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc jienv mbuo nyei hnyouv mingh. Naaiv nor yietc nyungc yienc oc. Weic naaiv yie gorngv taux nzutc nor aac, Bide ninh hnangv naaiv gorngv, hnamv jienv gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux naaiv norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Maaih leiz gorngv mbuo yiem caamx baav hnangv, baamh gen yiem caamx baav hnangv. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo nor, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc sienx longx nyei sic, sienx Ging-Sou, liuz mbuo zuqc ziangh mbuo zoux nyei sic puix duqv mbuo sienx nyei oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo nyei hnyouv duqv Tin-Hungh yienc daaih oc. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv duqv Tin-Hungh yienc daaih, mbuo nyei hnyouv ziouc cau fiem taux mienh. Mv gunv gorngv mbuo ndongc naaiv cau fiem, mv baac maaih deix mienh ging borqc mbuo oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo ging borqc weic mbuo zoux kuv sic nyei jauv oc, mv baac mbuo sueih ninh mbuo liuz zuov taux Tin-Hungh daaih ziouc ninh mbuo zieqv duqv mbuo zoux nyei sic. Nzunc baav naaic mbuo mv zuqc gorngv nzaeng taux gorngv mbuo zoux nyei sic zuqc oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo. Zinh ndaangc mbuo hnangv Ging-Sou ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo hnangv mingh dorngc jauv ba'gi yungh, mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 25 yiemc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, mbuo dorngc jauv mingh zaangc mienv, zaangc zeix daaih ga'naaiv, zaangc mienh longc buoz diu, longc buoz doz, longc buoz waac daaih yiem ga'naaiv hnangv yie gorngv nor oc. Maaih mienh zungv zuqc daic, yie mbuo maaih dauh mienh oc, maaih mienh waac daaih ninh ndiux jienv gu'nguaaic biauv, ninh gorngv naaic benx mienv, mienh daaih nimc oc, ninh gorngv ninh buonv haeqv nor, m'zing maengh mienh mangc mv buatc buonv, buonv zuqc ninh ganh sieqv daic mingh oc. Buonv haeqv mienh naaic ninh mienv jaaix nor, weic zuqc ninh hnangv nor zoux mienh waac daaih ga'naaiv hnangv, ninh sieqv zuqc daic. Yietc seix mienh maaih nduqc dauh sieqv hnangv, ninh sieqv zuqc daic hnangv nor. Mv baac ninh maaih hnyouv gorngv tengx mienh zoux wuonh oc. Liuz yie mbuo naaic wuov zanc faix naaic ninh mangc mv buatc, mv baac yie lorz mingh maan jienv ninh, faix nyei dorh ninh mingh daaih tengx zoux wuonh. Liuz nqa'haav yie sienx Tin-Hungh daaih, yie gorngv nyungc-nyungc yie oix zoux bun ninh naaic hnangv nor, mingh taux ninh mbuo laangz hiuv duqv ninh yiem norm laangz. Yie gorngv yie nzuonx mv gunv hnangv nor baac yie zuqc mingh ndongc haaix mbuox nzunc ninh taux Tin-Hungh jauv. Yie mingh taux porv mengh nzengc Ging-Sou dongh Tin-Hungh, porv mengh nzengc hnangv nor sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox yie, mienh mv baac gorngv njiec mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv nyei, njiec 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 wuov. Mv baac ninh ndongc haaix baac ninh mv zipv Tin-Hungh. Liuz nqa'haav ninh lauh ninh nzuonx seix mi'aqv. Mienh zungv hnangv nor, mienh zaangc longc buoz diu doz waac daaih yiem ga'naaiv. Ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv, mv zaangc zeix daaih dauh Ziouv. Mv deix mienh nor, ninh mbuo zinh ndaangc yiem hmuangx nyei dorngx. Zinh ndaangc meih mbuo hnangv nyungc mienh mingh dorngc jauv, mv baac ih zanc Tin-Hungh, mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh goux jienv mbuo, dorh jienv meih mbuo. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh dongh nyungc maengc. Tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc oc. Jiex daaih wuov hnyangx mbuo nyei maengc haaix nor yie mv hiuv duqv oc. Ih hnoi yie oix bun mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc. Mangc nzuonx mbuo maengc jiex daaih mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ih hnoi mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh mbuo hnamv jienv mbuo nyei maengc, mbuo dingc hnyouv gorngv, Ziouv aah, tov meih yienc yie nyei sienx fim, yienc yie nyei hnyouv, yienc yie zoux nyei sic, yienc yie nyei cau fiem, bun yie gauh zuangv meih camv jienv mingh. Mbuo haih hnangv nor nyei. Jiex daaih wuov hnoi mbuo mv haih yienc aqv, mv baac mbuo haih yienc mingh wuov ndaangc. Mbuo mangc Tin-Hungh zoux nyei qaqv jiex daaih oc, mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh haih zoux jienv mingh wuov ndaangc. Ninh haih zoux jienv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih qiex ziouc mv gaengh zaih lorqc. Baulo ninh gorngv, mbuo ziangh se ziangh weic Ziouv, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaic maiv gunv mbuo ziangh fai daic oc, mbuo ziangh weic Ziouv. Lomaa Sou 14 zaang da'betv yiemc oc, Yesu nyei mienh naaic benx goiv yienc nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic benx goiv yienc nyei mienh. Tov Tin-Hungh goiv yienc mbuo. Mbuo laanh laanh mienh oc, tov mbuo daux gaux oc, nyei daux gaux nyei waac bun taux mbuo naaic hnangv nor. Mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo gorngv, Ziouv aac, tov meih yienc nyei hnyouv, yienc yie dongh yie sienx dorngc nyei jauv, yienc yie dongh yie kaux dorngc nyei dorngx, yienc yie mingh dorngc nyei jauv, yienc yie zoux dorngc nyei sic, yienc yie nyei fiem-fingx, yienc yie nyei juoqc setv, yienc yie mauv nyei dorngx, yienc yie cau fiem nyei dorngx, bun mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zaah mangc mbuo ganh, mbuo ganh haih hnangv nor gorngv. Corc mbuo nyei maengc jiex nqa'haav laai jiex hnoi mbuo hnangv nor hnamv taux. Maaih camv nyei mbuo laaic duqv hnangv nor. Liemh zeih mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziangh hnangv gorngv, se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai maengc mbuo hnangv nor ziangh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo aengx maaih ndaauv nyei nor mbuo yaac hnangv nor ziangh. Tin-Hungh naaic ninh zoux nanv yie nyei zaangc oc. Mbuo gorngv, Ziouv aac, tov meih nanv yie ih hnoi. Nanv yie mangc gaax yie haaix norm dorngx oc. Zinh ndaangc dongh yie mv ngorc meih nyei dorngx, tov bun yie ngorc meih, ngorc meih nyei waac. Sueih ninh nanv mbuo, ei ninh nyei hnyouv nanv. Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv aac, meih nanv yie nyei zaangc, tov meih nanv yie. Maaih ziex dauh mbuo ngaengc gorqv, mbuo mv oix bun Ziouv nanv. Nie naaic, se gorngv ninh zoux ngaengc daaih mv mau ei jienv Ziouv nor, dangh nie waaic nzengc oc. Mbuo mangc mienh wuov guinh guinh guinh, zorqv buoz an jienv, zorqv buoz nanv jienv, ninh nie guinh jienv mingh. Ninh mbuo buatc oc, nzunc baav mbuo nyanc nzormc mbuo nyei yietv naaic, ninh longc nie nanv daaih, ninh mbuo buov ngaengc daaih oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mbuo sueih Tin-Hungh nanv mbuo nyei fai? Mbuo nyei hnyouv oc, mbuo sienx nyei jauv oc, mbuo nyei juoqc setv oc, mbuo nyei fiem-fingx oc, mbuo nyei ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo sueih Tin-Hungh nanv nyei fai? Yie sienx gorngv mouz laanh mienh oc, mbuo haih gorngv Ziouv, mbuox Ziouv oc, Ziouv aac, jiex daaih norm hnyangx mv gunv mbuo ndongc haaix gan longx Tin-Hungh oc, maaih nyungc mbuo haih zorc nyei. Mv gunv mbuo ndongc haaix gorngv yie ndongc haaix hnamv oc, maaih nyungc gauh haih hnamv nyei.